Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos te papia di un evento cu ta tuma lugar djadomingo awor, organisa pa Strakebelen Club di Tri-Bike Team. Laga nos bai nos invitado special pa awe ta Roxine Thielman, kende ta un di motornan tras di e evento di djadomingo awor. Nos ta bai pa Time Out. Corte kisina aki, ora nos bin bek nos ta conversando cu Roxine Thielman. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Roxine, bon bini na nos programa. Konta nos di e evento ku ta tuma lugar djadumingu. Kiko ta? Kon kon el a nase? Kon e idea nase? E idea nase eigenlijk tin hopi hende ku kier kore pero nan ke kore un kompetensia kaminda nan ta kompetí kontra otro hendenan. Anto nos a bin ku un evenemento kaminda bo ta pasa leuk ku bo famia, ku muchanan i hende grandi. Anto tòg bo ta huntu ku otro koredónan di bais, spesialmente mountain bike. Anto bo por duna mei den un evenemento tòg. Awor esun ku bo tin djadumingu, komo komo bo yama el? Nos ta yama Scavenger the Hunt. Scavenger Hunt, si, aha, oke. Kon kon e formula ta? E ta eigenlijk un speurtocht ku bo ta haña un lista di di preguntanan ku bo tin ku buska ariba e kaminda ku bo ta kore. Ke men den E sentido. ruta, tur hende sa e ruta? No, niun hende no sa e ruta. Segun e papel ta bisa bo e Ah, oke, ruta. oke, oke, mi a komprende bo. Anto bo ta bo ta kore segun e papel ta bisa bo, anto bo ta kontestá e preguntanan ku tin ariba e papel. Asina tambe bo ta bo ta bo ta mas konsiente di lokualnan ku tin den naturalesa. E ta mas tantu p'esei. Ah, great. Preguntanan ta mas tantu kosnan di naturalesa òf kosnan di Aruba, kosnan asina. I men e ta dos kos huntu kaminda bo ta praktiká un deporte i den dje bo ta siña algu di Aruba, lugánan di Aruba ku hopi hende no konosé ni nada di asina. Great, great, great. Kuantu e ta kosta? E ta, bo ta traha un grupo di sinku hende, nos ta kobra 35 florin. Pa sinku hende? Pa sinku hende. Ok. Anto den dje bo ta koe bebe i koe kome na final i den e ruta tin un stop tambe kaminda bo ta haña koe bebe tambe. Riba e ruta. Ta tur hende, e ta open, e ta habrí? E ta open, tur hende por partisipá, di muchanan di seis aña en adelante ta ku nos tin grandi e grupo di beginners. Anto mester tin dos hende grandi si den e grupo. P'e beginnersnan? P'e beginnersnan, ku ora tin mucha anto, mester tin por lo menos dos hende grandi den e grupo i tres mucha si bo kier. Anto tin e grupo di advanced, esei ta hendenan ku ègt sa kore bai, so e ta un ruta, e ruta mes ta mas intensivo. E ta mas Kico ta mas intensivo, mas mas rough, mas. Mas rough, e ta mas rough, e ta mas largo y e ta bay camindanan caminda di hopi piedra, cu subida, cu tur esena que bo mester tin dominio di bo bikes, di mountain bike pa bo por do mee nes un advance. Bo tin experiencia tambe cu di mountain bike. Si, bo mester tin experiencia, bo mester un experienced mountain biker pa bo por participa. Strakke Belen Club ta un club di tri bike team? E ta un club, tri bike ta un team. Oh, tri-bike, el a sali for di tri-bike team, no? Un parte si, un okay. un sentido. Kennan mag participá djadomingo? Tur hende tin mag participá. Tur, tur hende tin mag participá. Bo no mester pertenesé na niun team, bo no mester pertenesé na, bo no mester ta un koredó ku eksperensia ni nada, tur hende por participá. Si bo ke bai abo, bo kasá ku bo tres yunan òf un yu di bo amiga, yu di bo rumannan, bo bo bini, bo ta skribí bo mes, bo ta participá. Na unda bo ta inskribí bo mes? Bo por inskribí bo mes na Tri-Bike Aruba. I nan bo ta bai Santa Cruz. na Santa Cruz, Sika Gert, Tri Bike aha. Shop, Sika Gert, bo ta bai nan i bo ta skrijf bo mes in. Ariba Facebook i ariba. Ma wi tin dos email adres, strakebillenclub, no, strakebille, strake punt bille punt club at gmail dot com i tribikearuba at yahoo dot com. Aha, E bo dos bai riba nan tambe i bo bo skrijf in pa e e evenemento. Evento. Pero bo tin ku bai na Tri Bike tòg pa bo paga promé ku e dia. Evento. Aha. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiko asina ki nos bin bek nos ta kombersando ku Roxine Thielman di Strakebille Club. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Roxine Thielman di Strakebille Club di Tri-Bike Team. E kosto di bo di kumida 35 florin Sí. pa pa un team di sinku. Dus mucha chikitu ku hende grandi e kosto ta keda 35 gulden. Oké. Unda e salida ta? E salida ta na Tri-Bike Shop mes, na Santa Cruz. I nan nos tin un, patras di dje tin un espasio. Basta grandi. Si, basta grandi, ku e trasa nos ta kuminsá Kuantu hende bo ta expect? registrá. Aña pasá Aña pasá nos ta tin por lo menos un ochen, casi 90 hende a Ah, bon, participa. bon, bon, bon. E aña aki cuanto bo ta expect? E aña aki nos ta expect hopi mas so e e e Na e gust'é? depo e deporte si, no simplemente no esey so pero e deporte mes di mountain bike a crece grandisimo masha hopi mes den ultimo aña aki nan y e e ta un cos cu nan a gusta masha hopi mes nan a encanta cune aña pasá p'esey nos a dicidi di bolbe bin bek cune e aña aki nan. Cuanto ora ta cuminsa? E ta cuminsa shete ora di mainta. Bo por yega, bo si bo grupo ta completo, bo ta registra y bo por cuminsa cu e e e e E e hunt carera. numa Sí. pa cuminsa busca bo preguntanan, bo contestanan riba bo Tin preguntanan. premio? Si tin premio pa e prome dosnan den den beginners, anto e prome dosnan den den advance y tin un premio pa esun, mi a supone esun cu no por haya niun plus of esun cu Menos malo. Troostprijs. No se un troostprijs, pero na di troost e nada. Mi ta kere ku yo E no no ta dje kier. difícil ei toch? Ablief? E no ta dje difícil ei. No, e ta e ta e ta mas tantu pa hendenan konsientisá nan mes kiko tin alrededor ora nan ta kore bai. Sino ke nan ta wak rònt, wak kiko tin i den e tur e pregunta nos ta puntra hopi kosnan di Aruba. Ok. Di Nan lugarnan tin ku di registrá Aruba, algo ora nan de ta koriendo? nomber. Ablief? Bo tin ku registrá algo ora bo ta koriendo? Sí, nos, bo ta, bo ta bai ku un papel, anto bo ta para skibi, skibi e kontestanan Ah, di ok. preguntanan ku tur Ok. eseinan. Kada tim ta hasi el. Nan, e timnan mester sali huntu i yega huntu òf Sí, e nan tim por di sinku einan mester sali huntu i yega huntu? i yega huntu. E grupo ei mester yega huntu. Solamente si algu pasa su bais na kaminda òf algu asina, nos tin hendenan ku ta pik nan òp riba kaminda ku, ok. Anto den den e sentido ei nan nan por sigui pero mayoria parti den e sentido ei nan si bo ta bo ta descualifica. Wak, no ta facil pa organisa un evento asina aki nan. Cuanto hende bo ta depende riba dje? Pa Cuanto hende pa organisa e scavenger hunt? Pa organisele nos ta ongeveer nos ta sinku seis hende ongeveer. Si ta pone riba papel pero riba tereno bo? Riba tereno eigenlijk nos mester hopi hende pasobra nos ta manda hendenan nos ta tra e e preparacion eigenlijk ta. Ta mas tantu. Ta mas tantu, pero tòg nos por pone hopi hende, so mayoria hende ke partisipá, nan no ke. Nan no ke para na banda. Nan no ke para na banda, nan ke partisipá. Entonces esei ta hasiel difísil, pero nos haña hende pa yuda. No, e pasobra e ta algu masha bunita mes. Mi ta haña masha great. Foral bo ehersé un deporte i bo ta siña algu tambe di Aruba. Sí, i e kos ta tambe nos tin strès riba dje ku nan mester bin ku mountain bike, ku mira un bon bais. Ku no no ta road bike pasobra road bike nan bo no por kore kamindanan ku nos a traha e rutanan pa hendenan bai. Ke nos ta stress riba hende ku tur hende mester bin ku un road bike, ku un mountain bike sorry. Shete ora di mainta ta kuminsá no? E ta kuminsá shete ora di mainta. Na Gert su Na lugar. Tri Bike Shop na Santa Santa Cruz. Cruz. Aha. Televidente djadomingo bo shete ora di mainta na Tri Bike Shop na na Santa Cruz ei lugar di Gert e scavenger hunt di Strakebelen Club. Di Tri Bike Team ta kuminsá. 35 hende pa grupo, kada grupo ta konsistí di sinku hende, por ta dos mucha, tres hende grandi. En ieder geval, a bes tin dos hende grandi den e grupo di mucha. Tres mucha, dos hende grandi. Nan no nan no ta permití sinku mucha so bai, ku ta masha bon mes. E ta mustra di ta hopi edukativo i hopi great. I aña pasá nan gust'el i aña aki aparentemente ta mihó. Roxin, pabien. E pueblo ta gusta koki. I foral hende di mountain bike. Nan ta gusta, sigur sigur. Thank you. Thank you.